Croeso I ni ar John Morris Jones, neu JMJ fel ni'n iawlo fe. Chi eisiau dod gyda fi am daith? Dyma fe ystafell wely I. Ym mhob ystafell mae gan bawb wely, silff, wardrobe, cwpwrdd bach a desg. Hefyd mae pob ystafell yn cynnwys en-suite sydd â chawod, sinc a toilet. Dyma'r gegin, mae 8 neu 9 person yn rhannu pob cegin ac ynddyn nhw mae tegell, tostiwr, popdi, 2 sinc, pawb da cwpwrdd eu hunain, rhewgell, oergell a microdon. Dyma stafell gyffredin JMJ, ble mae pawb yn ymgynnull I gymdeithasu. Ni'n cynnal nifer o nosweithiau cymdeithasol yma. Dyma stafell aelwyd JMJ, ble ni'n cynnal ymarferion wythnosol. Fi'n credu na I adael e'r arbenigwyr. Mae yna amryw gyfleusterau ar gael I fyfyrwyr ar gampws Ffryddoedd. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r daith o amgylch JMJ, ond fwy o wybodaeth am neuaddau, ewch I wefan Prifysgol Bangor.